Mon èrèng-èrèng nga' nyèba singa ghulâ pas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Al-Mukarramun, para alim, para kiyai, kong-langkong dâ' Kiyai Saiful sè ghi' bâdâ è jhâlân, insyaallah. Jhughânan dâ' sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ lora, sadhâjâ ustad sè ta' bisa dhân kaulâ sebbhuttaghi asmana tong-sèttong, bân ta' mangorangè rasa hormat kaulâ. Para undangan, pejabat pemerintah, Pak Kepala Desa, bân seluruh jajaran kepengurusan panitia pelaksana pengajian Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma' ta' nyaot sè budi. Sè dhân kaulâ hormatèn jhughân para undangan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sè dhân kaulâ molja'aghi bân mandhâr moghâ jhughân èmolja'aghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân ngocappaghi alhamdulillah. Sè ka'dimma Allah ampon aparèng nè'mat ma'unah hidayah dâ' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, saèngghâna dhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa apol-kompol, bisa along-polong menghadiri ka'dinto tempat kalabân kabâdâ'ân sehat wal afiat. Kadhu kalèna shalawat bân salam Allah mandhâr moghâ tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon neng-enneng jhâ' iyâ shalawat bâdâ asmana Kanjeng Nabi èsebbhut nambu ghuthok sè nyaota. Ta' kadhu'uman jhâjhân sè è budi. Nah? Kadhu'uman. Tadâ' pon. Soro la ta' nyaot. Katobughân jhâjhân pon. Sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi Muhammad lah sè ampon abhâkta dhân kaulâ sareng panjhennengngan minadz-dzulumati ilan nur, dari zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah yang telah kita anut bersama. Mandhâr moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ollèya lombèran syafaat dari beliau. Amin. Amin ya rabbal. Sè katello kalèna ngatorraghi sakalangkong, ghi' èonjhâng karaddhu polè dâ' ka rèng Dhâklèkor. Bârâmpa kalè pon, Bu? Nah, dhâr ta' bhusenna ghi, Bu, ghi? Dhu, alhamdulillah, mon ta' bhusen, sè sossa mon pas bhusen. La, jhâ' onjhângan polè rowa ghighirân è kowa. Dhâddhi ngatorraghi sakalangkong cè' rajâna dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Ongghuna dhân kaulâ pas merasa bâdâ manfaatta abâ', karna mandhâr moghâ pangajiân yang telah dilalui orèng Dhâklèkor molaè dhimèn ngantos samangkèn nèka mandhâr bâdâ manfaatta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bânnè ghun coma min-rammin mabâdâ pangajiân, berlomba-lomba mabâdâ pangajiân, tapè manfaatta tadâ'. Ghi' bhuru kaulâ lèbât ka'issa' ètebbheng, lèbât ka'issa' ètebbheng, anapa bânnya' pangajiân. Dhâddhi, pèkkèr kaulâ, "Ya Allah, mandhâr ta' ghun rammèya pangajiân, tapè hikmah èlmo sè èkaollè bâdâna pangajiân nèka tantona matambâ bhâghus ibâdâ kaulâ bân sampèyan ka Allah Subhanahu. Kong-langkong è samangkèn nèka. Bâkto samangkèn nèka kong-langkong cè' bhâghussa kaangghuy abâ' mendekatkan diri kepada Allah. Ma' bisa, karna samangkèn nèka bulân Rajab. Bulân Rejjeb, bulânna Allah. Di mana bulan inilah orang sè andi' masalah bân Allah. Sènga' la, Bu. Saporana, Pa', bâk ta' patè ètolè, jhâ' bâk sènggrèng kaulâ jhât. Bulân samangkèn nèka bulânna orèng sè andi' masalah bân Allah. Coba mangkèn, tètènè bân sampèyan pon, sèra sè ta' andi'â masalah mon mangkèn bân Allah? Bânnya', kan? Karna maksiat, wo, mon maksiat nèka ta' bisa èkarèna. Ta' bisa èrèken bân arè, mestè ada yang kita lakukan. Entah itu maksiatta tanang, entah maksiatta soko, entah maksiatta mata, entah maksiatta obu'. Masa obu' bâdâ maksiat? Èngghi bâdâ. Jhâ' kadhâng ta' ètotobhân. Makè ètotobhân kadhâng nyoloè yâ adâ'. Èngghi napa èngghi? Lah, mangkana, sekaranglah waktunya untuk kita yang mempunyai masalah dengan Allah untuk bertobat dan mendekatkan diri kepada Allah. Mangkèn bâktona bulân Rejjeb. Tapè, jhân kaulâ ngarep, arepan kaulâ ta' ennèng ca'-makecca' dâ' ka orèng sè alako dhusa bân sè alako maksiat. Ta' ennèng ca'-makecca', maksudnya, jhâ' abâ' merasa suci ngabâssaghi orèng sè alako dhusa dhârâka ka Allah. Ma' bisa, bâ èngghi. "La yaskharu qaumun min qaumin asa ayyakunu khairam minhum." Bân jhâ' kenceng nangèna ka sèttong kaom, sapa tao kaom sè èyèna bâ'ân jârèya lebbi bhâghus tèngkana bân bâ'ân. Oh, nyaot. Angkan ta' ennèng ca'-makecca', yu, la dinah jhâ' bâdâ tatangghâ sè alako dhusa, bâdâ tatangghâ sè tokang afitna, bâdâ tatangghâ sè ngala'an bângkèt. Bâ. Nyaot è budi bânnya' è kowa. La dinah ta' ennèng ca'-makecca' kèng abâ'. Maksodda ca'-makecca', kaulâ ta' carèta'a, ta' carèta orèng laèn, kaulâ carèta abâ' dhibi'. Kaulâ ghi' langkong, insyaallah sabulân lebbi, tangghâl 14 bulân April, dân kaulâ ghi' buru dâteng. Bulân Maret, dân kaulâ ghi' buru dâteng. Dâteng ka'emma ghi' ngabâlâ ta' nyaman, ta' èkabâlâ tako' dâ' remma sampèyan. Nah, kaulâ tangghâl 2, kaulâ bersama jamaah satu bis berangkat menuju kota Makkah dan Madinah. Dâpa' ka compo' tangghâl 14. Kaulâ è compo' nèka cè'-kecca'an, Bu. Nèka carèta kaulâ, lho, kaulâ ta' carèta sampèyan. Sampèyan ya atorè ca'an la dâ' remma. Palèng pas dhâggi' marèna marè kaulâ carèta, "Iyâ, ya engko' dâ' iyâ kèya, ya, gua palèng." Tangghâl 14 kaulâ dâpa' ka compo', kaulâ pas entar asapora ka tokang tana' sè bâdâ è compo', tokang tana'an santrè. Ta' èkabâlâ nyamana, kèng, mon èkabâlâ nyamana ghibâ kaulâ. È dâlemma abba kaulâ nèka bâdâ pasantrèn, na'-kana' santrè karo bâdâ tokang tana'an, dhâddhi ta' atana' dhibi'. Tokang tana' nèka ngaghungè orèng seppo binè' pèghun. Sèttong ketika kaulâ entar ka compo'en, entar namoy. Ètanya'aghi noro' nemmonè embu', emma' nèka, emma'en embu' tokang tana' nèka noro' nemmonè. "Dâri ka'dimma?" "Dâri tèmoranna, Bu, dâri pondhughân." "Oh." Neng-enneng pon. Dhâggi', "Torè èno mettèna." "Èngghi, tadâ' mon èttè aèng sè bâdâ." Jhâ' ghi' buru dâpa' kaulâ, Bu. Ca'an karep kaulâ nèka nyèrang, nyatana ma' enga' jân jhâu nyèrang. Duh, arèya capo' salèmpet ngarala ca'an kaulâ. Atanya polè, toju' atanya polè. "Dâri ka'emma, yâ?" "Dâri tèmoranna, Bu," ca'an kaulâ. Sampè' mon lèma kalè atanya malolo. Dhâddhi embu' tokang tana' nèka kalowar, kalowar entar ka rèng seppona. "Ma', ajârèya nyaè dâri tèmoranna pondhughân, jhâ' tako' atanya ra sambi bâ'ân. Lu' lebbu bhâi ta' osa ro-noro' nemmonè," ca'an. Èghighiri sambi lik-mandelli. Kaulâ ngoca' pas ka embu' tokang tana' nè, Bu'. Jhâ' dâ' nèka sampèyan. Sampèyan ma' teggher èngghânan bhendher, ma' teggher èngghânan sala. Bhendher pon sampèyan ghighir ka rèng seppona, sampèyan tettep dhusa. Ca'an kaulâ. Bhendher, kan? Kèng kaulâ kecca', Bu'. Jhâ' rèngan kecca' napa? Ca'an embu' tokang tana' ngoca' ka kaulâ, "Siyah, ca' makecca' empèyan, Nèng, ca'an coba emma' kapolong empèyan saarè bhâi," koca'. "Lonten napa ta' ngapolong emma'an," ca'an kaulâ. "Orèng ma' soro ngapolong emma'an empèyan. Bânggi ma' lè onèng, Nèng, rassana sampèyan apolong bân rèng pèkona kowa." Dhâddhi kaulâ alhamdulillah dâpa' ka Mekkah Madinah, èpatoro'è rèng pèkon kaduwâ, Bu'. Ya Allah, ca'an kaulâ, "Ma' dâ' iyâ polong bân rèng pèkon, yâ," ca'an. Pegghel ngonjhep, Bu', è atè nèka. Jhâ' dhângè soro ka jeddhing, "Dhuli, Bu', sè ka jeddhingnga." "Èngghi, marèna." Ghi' bit-bit-bitan sabhârâng èpètampè, sabhârâng èpakalowar, ètampè, èpalebbhu, èpakalowar, ètampè, èpalebbhu polè. "Bu', sè ka jeddhingnga." "Èngghi, marèna kohe kowa." Teggher sampè' kadhâng tello kalè kaulâ nyoro, kèng ètèngghi nada kaulâ. "Sè ka jeddhingnga." "Èngghi nèka ponè kowa." Ai rèng pèkon rèna bu sentak pajhât ca'an kaulâ. Dhâddhi karo ollè kecca'en orèng mon sè ta' pernah ngalamin. Tapè jhâ' ca'-makecca' ka orèng laèn, jhâ' nyè'-ngenyè' ka orèng laèn, dhing la èalamin abâ' dhibi' kalarangan ngèya' kaddhâl labu. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Iyâ, cè' kecca'an mon ghi' ta' ngalamin dhibi'. Yâ, bâ'en jhâ' rèng otang malolo, jhâjhâl ngangko' yâ ta' toman otang, yâ kodhu la kellar rajâ otang dhibi' adâ' anganga. Èngghi napa èngghi? Woi, kopa'en. Pon, mangkana bulân samangkèn para rabu sè dhân kaulâ molja'aghi, bâktona kita bermunajat, waktunya kita berdoa, waktunya kita minta ampunan Allah Subhanahu. Karena Allah ampon adhâbu è sorat Al-Imran 132, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin." Nèka dhâbuna Allah, bânnè ca'an kaulâ, kaulâ karo madâpa' ngèrèng èyatorè panjhennengngan kasokan iman parcajâ, mon ta' parcajâ bukka' neng sorat Al-Imran ayat 132. Bâdâ. Dâ' remma dhâbuna Allah, artèna èpakon li-dhuli. Wasari'u li-dhuli, yâ bâ'en ghâncanganna, bâ'en pet-ceppetta bâ'en. Ila maghfiratim mir rabbikum, dâ' pangaporanna Pangèranna bâ'en. Èpakon li-dhuli, Bu', tatkala abâ' ca'an alako ma'siyat, tatkala abâ' alako dhusa ka Allah, langsung enga' ka Allah. "Ya Allah, abâ' ma' sakè'ènto, Ghustè." Karena abâ' nèka manossa. Nyamana dhusa pastè kapangghi. Èngghi napa èngghi? Ta' sèyang, ta' malem, ta' ca'an bân-abân lagghu, ta' sorè, mon nyaman dhusa, kadhâng abâ' makè ta' nyarè, èyaterrè bân dhusa. Bâ polana, mon pola bâdâ, bâdâ sè nga' nèka. Cè' kadhâng abâ' ta' kalowaran, bâ ètamoyèn, "Assalamualaikum, salam." "Andi' bujâ bâlâ?" "Iyâ." Mènta bujâ, teggher 2 jam. Ghi' acarètaè, "Ha, ta' ngèdhing, pon, Bu, malemma, pon, mon taoè kowa." La èyaterrè dhusa, èngghi napa èngghi? Nah, mangkana èpakon pet-ceppet bân Allah, tatkala abâ' la alako dhusa, èpakon li-dhuli kaangghuy mènta pangaporana Allah Subhanahu. "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Orèng mon pon ollè pangaporana Allah, Allah menyediakan surga. Nyadhiyâ'aghi sorga sè èsadhiyâ'aghi u'iddat lil muttaqin. Èsadhiyâ'aghi dâ' ka orèng-orèng sè tako' ka Allah. Orèng sè tako' ka Allah nèka imtitsalul ma'murati wajtinabul manhiyati. Nèka orèng sè tako' ka Allah, atoro' parèntana Allah, ajhâuwin larangan sè èlarang sareng Allah Subhanahu. Para rabu sè dhân kaulâ molja'aghi, dhân kaulâ saporana bhâi. Insyaallah ta' bisa bit-abit ngèssè è ka'dinto karna pajhât sanèka mon teppa'an Berkat bânnya' kan sanèka, Bu, ghi. Yâ, ta' osa sarè berkat, ta' osa tana' napa polè. Oh, ta' osa tana' jhâ' rèng berkat kadhâng ghun tello dâlbâs ollèna. Mangkèn dân ghulâ marèna pokol 9.30 bâdâ, nambu bâdâ neng è Karangsukun. Dhâddhi ta' langkong manabi bâdâ rassa ghi' korang malolo, amè' pola bâdâ. Dân ghulâ nyo'on sapora. Kèng samangkèn dân ghulâ ngabâlâ'â, kèng saporana, Bu, dâpor ghulâ ta' ngakana. Parkara ca'an matta'an ghi' ta' napa berkattèpon. Yâ polana ta' èdhâ'âr nèka, dhu, Nyai ta' adhâ'âr kèna, yâ paghibâ ta' napa kèya, bânnya' sè adhânte' è bengko. Dhâddhi ta' langkong saporana kadâ', dân ghulâ saporana bân acara kènto ta' kantos lastarè, dân ghulâ mungkin langsung palèman, langsung toron dâri kènto, langsung menuju Karangsukun. Karena aponapa? Inginan dân ghulâ, harapan dân ghulâ, bânnè ghun pangajiyân min-rammin. Tapè hikmah dâri pangajiyân, ghulâ sabbhân ngoca' ka sampèyan è compo'na Bu Haji Supia. Jhâ' ghun ayo berlomba-lomba mapadâ pangajiyân, jhâ' ghun èghâbây tontonan. Tapè bimbingan kaangghuy iman ghulâ bân sampèyan. Karena orèng alako jhubâ' nèka pasti tiap hari, èngghi napa èngghi? Maksiat itu pasti tiap hari. Ah, ghulâ nemmo ghi' bhuru Al-Muqatil, sempat saya catat. Marèna èterrangaghina bân dân ghulâ makè sakonè'. Bimadza tundafa'u as-sayyi'atu wa tukaffaru. Kalabân ponapa kajhubâ'ân nèka ètotopèn bân bisa dihapus oleh Allah? Karena abâ' alako jhubâ' itu pasti tiap hari mestè, entah alako jhubâ' karena kèng abâ' nganalè napa, kadhâng lèsan nganalè napa pas bisa arasanan. Otabâ entar ka songay, nganalè binèna tatangghâ mandi mè' jân èabâssaghi ompamana. Wah, yâ amè' nè. Otabâ entar ka sok-sok, entar nyettor ghu-lagghu padâ lakèna tatangghâ ghi' adhânte' ngabâssaghi kèya. Yâ mon ta' ngabâs mè' ta' napa, Bu, sè sossa tako' pas èjhelling. Jiyâ bahaya jârèya, mon can ghulâ bâdâ, anu, tatangghâ è compo' bâdâ. Boh, ma' nyèngghâ bâ'na, wa, sabbhânna kaduwâ entar ka dibârâ'na roma ka rowa. Ma' nyèngghâ bâ'na, boh, padâ rèng akemmè, wa, è lao' èonjhur, can. Boh, rejekkè jârèya, wah, rejekkè dhâddhi kowa. Rèng akemmè karo rejekkè kowa. Ai, rèya polè. Lah, dhâddhi kajhubâ'ân-kajhubâ'ân yang amal-amal jhubâ' yang kita kerjakan itu tanpa sengaja kan kita lakukan. Lah, dâ' remma carana kalakowan jhubâ' ghânèka bisa ditutup dan dihapus oleh Allah dengan berapa pekerjaan atau dengan apa? Tundafa'u bi ahadi umuri asyratin. Bisa ètotop kajhubâ'ân ghânèka kalabân ngalakonè sala sèttong 10. Bâdâ 10, Bu, ècatet bân ghulâ pajhât. Tako' loppa mangkèn ghulâ polana memori bâk lemmot, pon. Mon tao ka memori, Bu? Napa? Yâ, jârèya ta' tao. Tao, tao, Bu, èngghi tapè. Ètanya'aghi ta' tao. Yâ, sè è dâlem HP ka rowa, karo memori nyamana. Memori ghulâ bâk lemmot, anapa polana, dhu, jhâ' mèkkèr cabbhi pas cè' larangnga mangkèn. Ah, kadhâng orèng entar muslimatan mangkèn jhârâng, Bu, ghulâ ghi' bhuru kan Isra'an sareng-sareng satatangghâ'ân è compo'. La bâdâ bânnya'an sè ta' entar, bâ' ka'emma, wa toko cabbhina nyi bâri' èlang polana kowa. Ai, la pas pentingan cabbhi bân Isra' Mi'raj rèya ca'na ghulâ. Dhâddhi kalabân ngalakonè sala sèttong pekerjaan sè 10. Sè nomer sèttong, napa sè nomer sèttong? Bit taubati shadiqati. Kalabân atobât sè taubatan nasuha dan betul-betul abâ' niat ikhlas atobât ka Allah. Coba empèyan pon, sè ra abhâi rèng dâk lèkor, ta' lakè', ta' binè', ta' towa, ta' ngodâ, sè andi' dhusa rajâ otabâ kènè', sè èsengaja otabâ ta' sè èsengaja, kalau memang kita betul-betul bertobat kepada Allah, tidak ada dosa yang tidak akan diampuni oleh Allah. Kabbhi èamponè. Sadhâjâ. Entah itu sè toman alako zina, sè toman alako bângal ka rèng towa, sè musyrik ka Allah, sè napa'a bhâi, kalau memang betul-betul atobhât ka Allah kalabân niat ikhlas è atè, semua dosa akan dihapus oleh Allah Subhanahu. Sadhâjâ payakin, Bu. Jhâ' kadhâng orèng enten tadâ' kayakinan è atè. Sèya, abâ' la cè' gheddhâ' nèng arè bâ' èkatarèma'a bân Allah, èkowa. Èngghi napa èngghi? Kodhu yakin, ètarèma ko', engko' niat tobhât ikhlas karna Allah, engko' èkatarèma, engko' èpasoccè bân Allah, engko' èpabersè bân Allah. Kodhu nga' ghânèka. Jhâ' pas ta' yakin, yâ, engko' orèng nga' rèya ko' bâ' èkatarèma'a ko' bân Allah, anu, dhusa ko' bâ' èsapora'a, èkowa. Ampon jhâ' andi' pèkkèran nga' ghânèka. Lah, amal-amal jhubâ' bisa ditutupi, bisa èsapora bân Allah, bisa èbersèyaghi bân Allah nèka kalabân taubatan nasuha, kalabân tobhât sè betul murni ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè dhân kaulâ molja'aghi, karna anapa? Karna manabi abâ' ompamana saarè ghu-lagghu katemmo bân dhusa, langsung atobhât ka Allah, "Astaghfirullahaladzim." Abâ' ghi' alhamdulillah èparèng dâ' iyâ, orèng rowa bâ' ghi' bâdâ'â ibâdâna bâ' ghi' èkatarèma'a bâ' èsapora'a bân Allah. Kaulâ serrèng nga' nèka, Bu. Kadhâng kaulâ ajhâlân, kaka' emma kadhâng ngèrèm, kadhâng konjhângan. Èro' jhâlân kaulâ apangghi sareng orèng sè tiap hari alako terros dâri lagghu sampè' sore, alako tèghâr ta' mèkkèrè bhâjâng. Alako dârina sara lako, dârina bhâjâng alako sampè'-sampè' ta' mèkkèrè ibâdâna ka Allah bân kawâjibhânna ka Allah. Èngghi napa èngghi? Bâdâ tadâ' è kanto? Oh, sampak sè ngoca' bânnya'. Bânnya', ayo. Nèka ta' mèkkèrè pon ibâdâ la jhâ' ma' dhâddhi entara salawadhân, jhâ' wâjib kana ta' èlakonè. Bhâjângnga kana ta' èlakonè, pasana ta' pasa, ma' dhâddhi entara salawadhân. Males entara salawadhân apa sih, ya? Engko' lesso la paya tèdung, saarè alako malolo, bhâjâng ta' bhâjâng, sengka entara salawadhân. Tapè mon rèng dhâk-lèkor, rèng kobâna nèka, wo, kabbhi nèka insyaallah ibâdâ ka Allah karna rahap entara salawadhân. Èngghi napa èngghi? Nèka buktèna kaulâ senneng mon konjhângan ka kanto, Bu. Anapa polana? Lebur orèngnga. Neng-neng rapi sanèka, ta' rammè, ta' mèkkèrè lè-mellè, ta' napa kèng marèna nèka sènga' nèka wal-juwalan è lowar. Ta' mèkkèrè sè mellè, ya, ta' mèkkèrè sè kalowar, kaliwar, ka dâjâ, ka lao', ta' mèkkèrè mon rèng kanto. Tapè mon è tempat laèn, kaulâ mon konjhângan, adhu, sè nyambiyâ palembungan, sè nyambiyâ na', bu, sabhârâng cilo' napa. Sè mellèya kacang tèghâr, wah, pokok ta' mèkkèrè apa yang akan disampaikan oleh muballigh dan muballighah. Tapè mon rèng kanto, saya salut jempol pa'-empa' yang ka' kabbhi. Yâ, mon ta' èalem sampèyan sè ngalem sèra. Oh, dhâggi' kaulâ pas lopot berkatta man. Mon polana bi' Pa' Eko pon èghibâ ghi' buru, Bu. Nyi kènto berkatta ajunan duwâ'ân èkowa. Kaso'on Pa' Eko, kobân kaulâ. Dhâddhi sè nomer sèttong, bit taubati shadiqati, kajhubâ'ân-kajhubâ'ân abâ', amal-amal jhubâ' abâ', kama'siyatan dhusa abâ' nèka bisa èsapora kalabân tobhât sè betul-betul atobhât karna Allah, ikhlas taubatan nasuha. Sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ' napa polè? Sè nomer duwâ', au bil istighfari. Pabânnya' maca istighfar, Bu. Dâremma istighfar nèka, Nyi? Astaghfirullahal azim min kulli, ta' tao kabbhi. Ma' dâ' sè tao. Coba. Astaghfirullahal azim min kulli la yaghfiru dzunuba illa rabbul. Ma' cè' lanjhâng, Nyi, napa polè tèghâr èpalagu nga' ghânèka kaulâ katondhu, Nyi. Iyâ, nyarè sè dhâmmangan. Mon marèng mangkèn kan jhât nyarè sè dhâmmang, sè nyaman. Èngghi napa èngghi? Mon èro'-paberru' ghâllu, bân kodhu dâ' iyâ, bân bhâjâng kodhu dâ', wah, ta' paju. Apa polè pas ngimami tarawè, tokor lanjhâng cè' lanjhâng adâ', dâ' sè ama'mum langghâr. È bengko polana ta' onèng mon rèng dhiyâ. Nah, sara'an palèng. Ponapa sè dhâmmangan? Bâdâ. Astaghfirullahaladzim, innahu. Astaghfirullahaladzim, innahu. Nyi, bâdâ, Nyi, sè dhâmmangan polè. Nyi, jhâ' rèng Dhâk-Lèkor kan kabhuru, Nyi, sè ajemmora padi napa sè ajemmora bhâko è kowa. Iyâ, bâdâ. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Bâdâ, Nyi, sè dhâmmangan polè, bujâ 500. Dhâmmang. Iyâ, males lah. Sengka sè istighfar. Pola enten, Nyi, pola bâdâ sè dhâmmangan polè. Bâdâ. Madhurâ bhâi. Saporana, Ghustè, saporana, Ghustè, saporana, Ghustè. Dhâmmang pon. Kor sampèyan dâri ahatè. Iyâ, mon istighfar karo è lèsan malolo, pèkkèran bân atè sampèyan ta' nyambhung, tadâ' katarèma dâri Allah Subhanahu. Mangkana ghun nganalè napa istighfar sampèyan, Bu. Kaulâ serrèng konjhângan ka Cora Takèr, biyasana mon entar ka Cora Takèr nèka lèbât Maonian, Bu. Lèbât kebbhun Maoni. Maonian nèka pèngghirân rèt-karèt nèka sobung orèng, kèng sepeda motor bânnya' è pèngghirân. Kaulâ kadhâng abâlâ ka abâ'na na'-kana', rèng kaulâ mon tang cangkolang, Bu, sopir kaulâ nèka bânnè orèng laèn. Abâ'na na'-kana' sè nyopèrin. Karna anapa? Mon pas kaulâ ngangghuy sopir orèng laèn, Bu, nyaèna ngodâ. Èngghi napa èngghi? Oh, sètan, Bu, ta' nalpè' ka kaju. Iyâ, ta' onèng mon rèng dhiyâ. Mangkana kaulâ kan mèngo kassa' malolo, tako' mè' kanto nè sènggrèng kaulâ. Dhâddhi cangkolang, bânnè kèng dâ' remma, punten. Kaulâ mator ka abâ'na na'-kana', "Bah, ma' bânnya' sepeda ghi, Bah?" "Iyâ, jârèya coba lu marèna jârèya di balik pohon maoni sè jâr-ajâr abâssaghi jâlè, ko." "Iyâ, bâssaghi bân kaulâ. Bâdâ orèng sajjhân sepeda ghânèka, Bu." Kèng wâ'-duwâ'ân è èdhi'en maoni nèka. Ca'an pèkkèr, ca'an kaulâ mè' ghun sepeda malolo abâris, adâ' orèngnga. Mangkana bâdâ. Kèng ngètek orèngnga. Dhâddhi, tomanè capo' sentrongnga montor, la bâdâ sè abendrumben sanèka. Dhâddhi, ca'an pèkkèr, "Astagfirullahaladzim, ma' ghi' bâdâ orèng sè dâ' iyâ amèt dâri roma, ca'an entar dâ' emma mellèya apa, tapè dâpa' ka jhâlân ètalpèn sètan, Bu, burung ta' lè-mellè." Nah, ghâgghâr èporop te-ote. Èngghi napa èngghi? Lah, mangkana, para rabu, abâ' ca'an nganalè'èn bhârâng napa sè kèra aghâbây dhusa ka abâ', cepat-cepat maca istighfar ka Allah. Astagfirullahaladzim, nyo'on sapora, Ghustè. Kaulâ makè nyongngo' TV, ompamana. Bâdâ bâji èbuwâng, bâdâ orèng èpatè'è, istighfar atè, astagfirullah. Ma' ghi' bâdâ orèng sè tèghâ enga' jârèya jhâman satèya. Insyaallah, mon biyân bânnya' istighfar, dhusa-dhusa kaulâ èhapus bân Allah bân sampèyan tantona tambo èpajhebbhu rejhekkèna bân Allah Subhanahu. Napa polè? Au bi amalil hasanati. Otabâ kalabân ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus. Seperti embiyan ompamana ghellâ' ghi' lagghu, ta' sengaja arasanan so tatangghâ, arasanan tatangghâ ju bârâ' ju tèmor. Alem-malem rèng parkara abâ' jhâ' la arasanan ghellâ' ghi' lagghu entar ka sholawatan, entar ka pangajiân, anèka kalakowan bhâghus. Ghellâ' kalakowan sè èlakonè abâ' jhubâ' nèka èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, nèkowa. Ora romasa, iyâ kok ghellâ' anu ghellâ'. Lah, kalakowan bhâghus sampèyan dâri compo' ka kanto niyat ngajhi, itu sudah dicatat amal baik bân Allah. Parkara abâ' jhâ' andi' dhusa ètotop kalabân amal-amal bhâghus nga' nèka. Mangkana jhâ' ka-sengka entar ka pangajhi. Kor niyat, jhâ' niyat karo nyarè jhâjhân. Nyombhâng cerrè'. Berkat mènta. Wah, kè burè kerasan bân Pak Tenggi ta' totodhu sampèyan. Torè, nèka. Jhâ' merghem mon bâdâ pangajiyân nèko, ta' onèng mon pa' tèngghi merghem nga' nèka buru kabbhi ana' buwâna. Dhâddhi para rabu sè dhân kaulâ molja'aghi kalabân kalakowan-kalakowan bhâghus. Kalakowan bhâghus nè ta' kodhu awirid malolo, Bu, bhunten. Sènga' lho. Ta' kodhu ngajhi malolo, ta' ghâjâghân rè langghâr, abhâjâng malolo, abhâjâng sunnah, ta' ju'-toju', ta' tèdung sakalè, bhunten, ta' harus juga seperti itu. Tidak semuanya kelakuan bagus itu seperti itu. Empèyan ajhâlân, ompamana è lorong, ngennalè bâto, ghel-nganggel neng è tengnga, èpanyèngghâ bân sampèyan. Nèka juga kelakuan bagus. Empèyan bâdâ tatangghâ, teppa'an seddhi, teppa'an èdina matè, entar empèyan alabât bânnè kèng karna ta' nyaman, entar menghibur. Bagi ibu-ibu, entar nyambi bherrâs. Pa'-bapa' ngoca', "Dina, pasabbhâr, bânnya' ghântèna lakèna bâ'ân." Ta' sadar, Bu, pa'-bapa', Bu. Bângkèna bângkè. Lah, nèka kelakuan bagus jhughân. Ndak harus awirid, bhunten. Amè' pas nambu tasbih ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', ajhâlân tasbih tèntèng. Dâremma polè kelakuan bagus, au bit tabassum, otabâ kalabân mèsem. Bâdâ tatangghâ lèbât, "Dhem, ayu. Yu, ambu kadâ', yu." Entar ka bârung bâdâ nyapa, "Mellè apa, yu?" Mèsem ghânèka jhughân kalakowan bhâghus, tèmbhâng ngo'-morongo'. Kaulâ ta' enceng entar namoy mon kèra orèng ngo'-morongo'. Èngghi napa èngghi? Mon polana èberri' sabhârâng, èberri' ngakan, èberri' bhiddhâng, tapè jhâ' orèng amarongo', kakanè kowa sapa ngakana? Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Sè ka'emma orèngnga. Dhâddhi, kalabân kalakowan-kalakowan bhâghus, pon. Sè nomer empa' napa polè? Sè bisa notobhân amal-amal jhubâ', bisa ngosot amal-amal jhubâ' dhâddhi amal bhâghus, dhâddhi ghânjhârân ka Allah, dhâddhi hapus bân Allah. Au bi du'ail mu'minin. Otabâ kalabân du'ana orèng-orèng kabbhi nèka orèng sè andi' iman kabbhi. Enga' lho, iman bân Islam ta' padâ. Islam belum tentu iman. Tapi kalau sudah iman, sudah pasti orang tersebut Islam. Karena kebanyakan mangkèn coma Islam è KTP malolo. Èngghi napa èngghi? Ngakona Islam, nyatana kalakowanna bânnè rèng. Mon rèng Islam kalakowanna ta' kèra ca'-ngoca'èn tatangghâna, ta' kèra kenceng ngènyè'an tatangghâna, ta' kèra amosowan bân rèng towana, èngghi napa èngghi? Woh, enjâ', polana labâk ngaghâ' sakonè', ngaghâ' soghiyâ. Makè rèng towana karo èkot-congkottaghi. Ma' ta' kaulâ dhâddhi rèng towana karo dhâddhi ro-soro malolo. Kalèro, Pa', bâdâ è jârèya, he, kowa. Woh, mon kaulâ andi' ana' nga' ghânèka congkottaghi. Ma' ta' la-kalakana, èngghi napa èngghi? Nah, mangkana, au bi du'ail mu'minin. Du'ana orèng-orèng biyân kabbhi nè marèna marè pangajiân kan adu'a. Allahummaghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Anèka mon èkatarèma bân Allah, orèng-orèng sè andi' dhusa-dhusa èsapora bân Allah ghârâ-ghârâ du'ana biyân. Yakin ta' yakin? Yakin ta' yakin? Dhâbuna Allah, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Cerrè', Bu', Embu'. Bu' sè nyaot, napa kabâlâ? Jhâ' pa'-bapa' nyaot, Allah, kowa. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Marè kabâlâ sampak la. Dikala hambaku meminta kepadaku, dhâbuna Allah, tatkala bâdâ tang kabulâ mènta ka engko', engko' rèya semma'. Mangkana biyân jhâ' les-males kaangghuy adu'a. Jhâ' putus asa untuk berdoa. Jhâ' dhâng-kadhâng mon bâdâ orèng sè ghâmpang putus asa, andi' pèkkèran nga' nèka, "Engko' molaè lambâ' lampang jhât la mènta dâ' iyâ ghi' ta' èberri' bân Allah." Bânnè bâjâna, abâs kadâ', apa abâ' la ngalakonè parèntana Allah, apa abâ' la jhâuwin larangan sè èlarang sareng Allah, abâ' adu'a ma' ghi' ta' èkatarèma bân Allah. Jhâ' endher nyala'aghi. Kadhâng-kadhâng pas su'udzon ka Allah, "Dhu, ya Allah, ma' karo pèlè kasè, engko' adu'a molaè lambâ' ta' èkatarèma. Wa' dheng rowa ora makè ta' abhâjâng èkatarèma, rejekkèna lancar, èkowa." Pas sè akaca sè ta' abhâjâng. Enten kèra-kèra, nah, kèra-kèra sampèyan pernah nggak punya pikiran seperti itu? Nah, toman ten sampèyan andi' pèkkèran, ya, mèkkèr sampèyan tatangghâna bâdâ sè ta' abhâjâng, ta' patè ibâdâ, tapè dhâghângnga èparèng lancar bân Allah, pas sampèyan ngoca' è atèna, "Jhâ' wa' ibâdâ ta' patè lancar, èjebbhu rejekkèna. Teng abâ' rè nyongsang nyolèt bân arè ghi' serret malolo." Toman ten. Sènga' ambuin, sènga' ghânèka'an. Angkana adu'a, adu'a ka Allah, pènta ka Allah. Napa polè mangkèn è bulân Rejjeb? Duh, mangkèn nèka sampèyan mon jhât kenceng. Bulân asom, bulân tengngel, bulân yang mana tidak mau mendengarkan kabulâna Allah sè alako maksiat ka Allah. Dhâddhi ta' èna-karèna. Dâremma, sampèyan adu'a mangkèn torè. Mangkana sampè'-sampè' èajhâri bân Nabbhi, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Ghânèka kadu'a, bânnè ghun èbâca malolo. Ta' onèng Madhurâna nyèdhâ' remma ta' napa. Mon ta' onèng Arabba Madhurâna bhâi. Ya Allah, parèngè barokah abdhi dhâlem è bulân Rejjeb, è bulân Sya'ban, bân padâpa'aghi dhân kaulâ ka bulân Ramadan. Para rabu sè dhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer empa' ghi' bhuru kalabân du'ana orèng mukmin. Sè nomer lèma', au bi ihda'il ulama'i, au bi ihda'il hasanati lahu. Otabâ kalabân noduwâghi bhâghus ka orèng sè andi' kajhubâ'ân. Otabâ abâ' andi' kajhubâ'ân dhibi' noduwâghi bhâghus ka orèng laèn, pas èlakonè bân orèng laèn, abâ' jhughân ollè ghânjhârânna, abâ' èsapora dhusa bân Allah. Amè', mangkèn nèka, sampèyan bâdâ pangajiyân, marèna bâdâ dhâbu-dhâbu dâri Kè Sèful, èpèrèng ongghu bân sampèyan, èlakonè ongghu. Lah, kaulâ bân Kè Sèful nèka padâ ollè ghânjhârân napa sè èlakonè sampèyan. Padâ èkatotop amal-amal jhubâ' kaulâ bân Allah, gara-gara noduwâghi bhâghus dâ' ka orèng laèn. Mangkana, amè' pola bâdâ kaluwarga, bâdâ tatangghâ sè mènta pendapat ka kaulâ bân sampèyan, kalau sebisa mungkin kita memberi pendapat, parèngè. Mon ta' mènta pendapat, jhâ' kadhusonè. Dhâng-kadhâng bâdâ tatangghâna sè makabina polana ta' èkatoju'in mènta musyawarah dâ' remma parembhâghân, dhuson. Kencengngan polana sanèka, "Dhu, jhâ' engko' ta' èkatoju'i la dinah arapa èkowa." Èngghi napa èngghi? Ampon jhâ' nga' ghânèka, mon parlo abâ' èkaparlo bân masyarakat, èyatorè. Ta' èkaparlo, mungkin ghi' teppa'an ta' èkaparlo. Lagghu' dhu malem pagghun èkaparlo, nyaman tatangghâ semma'. Ta' kèra sè ngosong, ta' kèra sè nyapot partama sakè' rèng jhâu pagghun tatangghâ. Tatangghâna. Dhu pas bâdâ rèng dhâk-lèkor matè mon ta' nyapa bân tatangghâna matè aghâlundhung dhibi'. Tadâ', pagghun sèra sè ngosong? Tatangghâna. Èngghi napa èngghi? Ah, mangkana au bi ihda'il hasanati lahu. Otabâ kalabân noduwâghi bhâghus dâ' ka orèng laèn. Napa polè sè nomer ennem, au bi syafa'atin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Otabâ kalabân ollè syafa'at dâri Kanjeng Nabi Muhammad. Dâ' remma nyè carana mon terro ollè syafa'at Kanjeng Nabi Muhammad? Pabânnya' maos shalawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Mon maca dhibi' sengka, conto nèka noro' shalawatan. Kor teppa'an shalawat èbâca kodhu maca, jhâ' ghu-ongghuwân bânnè khusyuk ka rowa. Ngèdhâ. Kadhâng jhâil dâpa' ka kodhungnga èkowa èosap. Apa bâ'na jhâil ko' ta' ghâressa tèdhung èkowa? Iyâ burung sè ollè syafa'at. Syafa'at nèka bâ' bilâ èparèngaghi dâ' ka orèng sè cakang maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' remma, "Aktsirus sholata alayya." Mabânnya' bân maca shalawat ka sèngko', "Fa inna sholatakum kaffaratun li dzunubikum." Karna bâca'anna shalawat bâ'na jârèya bisa dhâddhi top-totop, bisa dhâddhi pangosot dâ' ka dhusana bâ'na. Enten ta' èpondhut Kanjeng Nabi. Empèyan maca shalawat bânnya', ta' èpondhut Kanjeng Nabi, tapè ditampung oleh Kanjeng Nabi, sok-besok di hari akhir diberikan kembali kepada umatnya berupa syafaat. Sènga' jhâ' sala paham, la, noro' shalawatan, la, bânnè ghun karo man-nyaman karo ghu'-ongghu'ân. Ya Nabi, salam, ko' ongghu'-ongghu'ân malolo, lebur ko' èkowa. Pas karo lebur malolo. Tapè ta' dâri atè, ta' karna atè ngamri syafa'atta Nabi. Dhu, parcoma sampèyan entar shalawatan. Mangkana kaulâ nga' nèka shalawatan nga' nèka kompak, wuh, acong cap jempol sè palèng bânnya' èparèngaghi dâ' masyarakat kanto karna cakang entar shalawatan. Mandhâr moghâ bânnè ghun samangkèn entar shalawat ka depan. Mandhâr cakangnga, amin ya rabbal. Oh, polana yalem akopa' kabbhi. Para rabu sè dhân kaulâ molja'aghi, ghânèka shalawat, ghânèka syafa'at. Syafa'at nèka su'alul khair minal ghair ilal ghair. Permintaan baik dari orang lain kepada orang lain. Syafaat yang dari Nabi, permintaan dari Nabi kepada Allah diberikan kepada umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Ropana kaulâ bân sampèyan. Kan tèmbhâng nèng è compo' karo tèt-cèttètan TV. Tèt-cèttètan TV, dâ' ghunana, dhung bâdâ sinetron peggel noro' peggel. Bhunten, nah. Jhâ' kadhâng mon bâdâ ka'rowa sinetron neng Antv karo India malolo. Jhâ' kadhâng bâdâ sè cremi, bâdâ sè jahat. Wuh, cè' jahatta jârèya ko' peggel kèya. Tèmbhâng nga' ghânèka ra' bângo' noro' shalawatan. Èngghi napa èngghi? Iyâ, ollè ghânjhârân, ollè berkat. Neng bengkona karo tèt-cèttètan è TV ma' tadâ' setrum. Kan nyamanan noro' shalawatan, èngghi napa èngghi? Ah, mangkana mon terro empèyan ètotopa kajhubâ'ân-kajhubâ'ân dhusa-dhusa sè èlakonè abâ', yu' pabânnya' maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Para rabu sè dhân kaulâ molja'aghi, sè nomer pètto', au bil ibtila'i bi mashaibid dunya. Dhusa, kajhubâ'ân bisa katotop, bisa èkosot bân Allah kalabân abâ' narèma bâlâi otabâ musibâ dâri Allah. Empèyan jhâ' kènè' atè mon abâ' èparèng musibâ bân Allah. Ompamana sèttong conto sakè'. Pasabbhâr, karna orèng sakè' mon cè' sabbhârrâ narèma kapaparèngnga Allah, bân arè èbhârengngè malaèkat ghân kadhuwâ dâteng. Malaèkat duwâ', kalagghu' duwâ' polè, terros èlpo'-tompo'. Malaèkat nèka napa neng-enneng molo bânnè neng-enneng. Tapè mènta'aghi sapora ka dhusana sampèyan dâ' ka Allah Subhanahu. Wuh, jhâ' pon ta' cermetta kaulâ, Nyi, molaè lambâ' kaulâ sakè' nga' nèka ta' res-bârâs. Ma' dhâddhi tèghâr kaulâ atèngkong jhârèngan ngonjhur karna cè' nyo'-nyo'on sokkoè, kowa. Yâ enten bânnè kèng kaulâ nyindir sè ngonjhur, Bu. Yâ biyasa ghânèka cobâ'ân, cobâ'ân dâri Allah, ujian dâri Allah. Mon sampèyan sabbhâr, èparèng sakè', sènga'. Dhusa-dhusa kaulâ bân sampèyan èsapora bân Allah. Otabâ bi mashaibid dunya, napa polè musibah-musibah, kadhâng keluarga tong-sèttong, entah nyai, entah jhâi, entah eppa', emma', ghântènan sè tadâ' omor, marè naona ghântè polè, kadhâng ta' ollè nyatos kana la bâdâ polè. Lah nèka musibah dâri Allah. Adu'a ka Allah, "Ya Allah, ghântè'èn musibah abdhi dhâlem kènto kalabân ghânjhârân, kalabân dârâjhât sè lebbi saè dâri ajunan." Jhâ' dhuson. Kadhâng makè keluargana tadâ' omor, ta' sakè' tadâ' remma, kadhâng tadâ' remma sakè' ro-moro, ta' sakè' ro-moro matè, nèka pas nyangka tatangghâna, palèng kennèng sèhèr rowa rè laè kowa. Pas nyangka tatangghâna, nyangka arèya sabbhân aceggik bân rowa, dâ' iyâ marè aceggik pas matè kowa. Iyâ kèng jhâ' la dâpa' ka bâjâna ghânèka sè matè, èngghi napa èngghi? Karna idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Teng la ajhâl dâpa' ta' kèra maju, ta' kèra mondur, pagghun matè. Bânnè kèng karna èsèhèr tatangghâna, mon jhât bâjâna matè, matè. Mon ta' teppa', mon ta' bânnè bâjâna matè, makè pon èsèhèra pèttong bellâhât, ta' kèra matè. Paparcajâ sampèyan ka ghânèka. Semua Allah yang ngatur, mon ta' ollè ridhona Allah, ta' kèra èpadhâddhi bân Allah. Mangkana ollè musibah, sabbhâr. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sè nomer bâllu', au bi adzabil qabri. Otabâ kalabân sèksa kobhur. Bâ' bilâ sampèyan neng è dhunnya mangkèn, mangkèn alako dhusa malolo. Ta' enga' sè atobhâdhâ. Bâ' bilâ sè èkosota bân Allah. Dâremma, dheng la matè, maso' ka kobhur, buru èsèksaè dhul-jeddhul bân malaèkat. Tadâ', dheng la tadâ', buru èangka' ka sowarghâna Allah. Kaulâ toman ajellassaghi padâna kalambhi. Ghudhu' marè èghibâ ka sabâ, bânnya' cellotta, èsossa kadhu èkorsep. Lamon kalambhi capo' ghetta, nambu bri' baiklin, nambu bâgghâ ghun pèttong arè pèttong malem, èngghi napa èngghi? Dheng la marè bâgghâ, marè baiklin, buru èjemmor. Marè jemmor èsetrika kadhu. Wuh, poko' ampon. Adâ' bi' malaèkat èsongsang, èsongsang tèghâr. Mon la marè kabbhi, marè setrika, marè jemmor ètampè, buru èsabâ' ka lamari sè mapan. Padâ bân kaulâ bân sampèyan, abâ' alako dhusa malolo ka Allah, ta' enga' sè atobhâdhâ, san la matè, èomek ghâllu bân malaèkat, èdhul-jeddhul ghâllu bân malaèkat, dheng la èkorbhâ la tadâ' dhusana, buru èangka' ka sowarghâna Allah Subhanahu. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi nèka, "Rufi'a minan nari man fi qalbihi dzarratun minal iman." Èangka' orèng makhluk ka Allah, ommatta Kanjeng Nabi Muhammad, èangka' dâri naraka, èsabâ' ka sowarghâ. Sèra orèng sè èangka' ghânèka, sè è atèna ghi' bâdâ iman sanajjhân enga' sarajâna bilis podhâng. Dhâddhi tenang aja, santai, bro. Sia. Iyâ, jhâ' rèng gaul kèya. Santai, bro, jangan terlalu dipikir. Kalau memang kita masih diaku umatnya Kanjeng Nabi Muhammad, ghi' èsabâ' è sowarghâna Allah Subhanahu. Mon ta' terro èkorsep bân malaèkat, mara lakonè bhâjângnga pamapan, pasana pamapan, zakatta sè wajib kalowar pakalowar, sè ta' wajib zakat sadhekaè, jhâ' rè'-cerrè' dhâddhi orèng. Mon rè'-cerrè' dhâddhi orèng adâ' sè endâ', arapa cerrè' ghâllu. Èngghi napa èngghi? Ah, mangkana, au bi adzabil qabri, otabâ kalabân sèksa kobhur. Abâ' mon pon rajâ dhusa, mon terro ètotopa dhusa ghânèka, bisa dihapus, bisa ètotopèn kalabân sèksa kobhur. Na'udzubil. Mandhâr moghâ abâ' èpasalamet dâri sèksa kobhur bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Napa polè sè nomer sanga', au bi adzabi yaumil qiyamati. Otabâ kalabân sèksana pakèbuna dina kiamat. Kèng mandhâr kaulâ bân sampèyan ta' èpadâpa'a ka kiamat, ka kiamat rajâ. Kèng mon kiamat kènè' mangkèn pon insyaallah pon sudah terbuka di depan mata. Ma' ngoca' kiamat kènè' pon bânnya' nyènggi. Coba longsor Ponorogo. Jhâ' orèngan tana aghulu' dâri attas nè enga' aèng, Bu. Bâ' bilâ pas dâ' remma jhâ' rèng ghunong padâ ghunong nèka tabra'an. Kaulâ bân sampèyan buruwâ ka'emma. Iyâ, mon ca'na rèng luar negeri ghâmpang, yâ, mellè anu, helikopter bâ' bilâ ko. È bâbâ dhunnya kiamat nompa' helikopter, adhu, jhâ' rèng langè'en pas bâ' bilâ karè sakèlan dâri cèthak. Dâ' remma buruwâ, dâ' remma helikopter. Mangkana na'udzubillah, mandhâr ghi' ta' èpadâpa'a ka kiamat, mandhâr ta' èpajâpa'a kiamat bân Allah. Amin ya rabbal. Sè terakhir, dhusa-dhusa kaulâ bisa dihapus bân sampèyan, au bi rahmati arhamir rahimin. Kalabân bellessa kabellessanna Allah Subhanahu. Abâ' mon èparèng kabellessan bân Allah, abâ' mon pon èparèng Maha Pengasihnya Allah. Meskipun abâ' nèka neng è dhunnya sobung kalakowan sè èkalako abâ', tapè mon ollè pangaporana Allah bân kabellessanna Allah, insyaallah rejekkè mengalir tiap hari. Ma' bisa sanèka. Mbiyan coba conto ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi nèka makhluknya Allah, paling mulianya makhluk, paling mulianya para anbiya. Mon pajhât Nabi nèka pon èberri' dârâjhât sè palèng tèngghi bân Allah, makè pon èkabâji'in, makè pon èsakè'è bân orèng kafir Quraisy, tetep Nabi Muhammad adalah makhluk yang termulia. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sèttong conto, mbiyan onèng ka pèssè, Bu? Onèng ka pèssè? Ongghuwân? Ma' kol 9 lèbât saparapat, pon. Kèng ghulâ ghi, ngala' pèssè kadâ' ghi. Pèssè ghi. Onèng ka pèssè? Kèng kadâ'. Empèyan endâ' ka aèng? Aèng potè endâ'? Èbâghi ngangghuy tangan sè kanan ghellem? Nah, ghellem? Èbâghi ka sampèyan ngangghuy tangan sè kanan nèka aèng, ghellem? Mon èobâ bân ghulâ ngangghuy tangan sè kacèr, ghellem ta' ghellem? Ghellem ta' ghellem? Ta' ghellem karena ta' sopan. Èngghi napa èngghi? Karena tidak ada, ta' sobung roh kamoljâ'ân è aèng. Èbâghi ghuy soko, ta' kèra ghellem, karena ta' molja. Tapè mon pas ka nèka, karena bân rèng dhâk-lèkor pèssè nèka èangghep molja. Kadhâng bâdâ ca'-oca'an, "Ada uang abang di, tak ada uang abang di." Ai, paya, Pak. Bu, Ibu, paya. Empèyan èberri' pèssè nga' nèka mangkèn bân ghulâ ngangghuy tangan sè kanan, ghellem napa ta' ghellem? Ghellem, ghi? Èyallè bân ghulâ ka tanang sè kacèr. Ghellem ta' ghellem? Ngangghuy sè kacèr ghellem? Èontallaghi ghellem? Ghellem malolo. Tapè sudah ada roh kamoljâ'ân è ka'anto, makè pon èontallaghi no' otabâ nemmo è lorong pagghun èkala'. Èngghi napa èngghi? Itulah kemuliaan dari Allah. Èpalebbhu apa, Ka? Sè sossa tako' cècèr pas tambân tadâ' marèna. Ghânèka kamoljâ'ân sè ampon èparèngaghi bân Allah. Meskipun bagaimanapun saja Nabi Muhammad, èbâgâ-bâjhi'na dâ' remma bhâi, tettep èparèng kamoljâ'ân bân Allah. Mangkana para rabu, kaulâ bân sampèyan mon pon ollè kabellâsan dâri Allah, ollè karahmatan dâri Allah, insyaallah, meskipun kita orèng tanè talpa' tana can, mon pon èparèngè kamoljâ'ân, tettep molja di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Akhiran dâri dhân kaulâ, manabi bâdâ kacangkolangan, kal jhâ' ros-terrosan bân ngèrèng tokang parkir. Oh, èngghi. Ngèto mator cangkolang, mator pangapora, karna Kè Saiful ta' rabu, sè rabu pottrana Haji Fayyad Saiful Bahri. Saiful Bari ta Bahri nèka? Saiful Bari, sè nyatet rèya kalèro. Dhâggi' mon kalèro bu nyaèna sè ècapo' marèna. Dhâddhi mator sapora ca'èpon, dhân kaulâ sapora jhughân langsongnga go home. Si go home, ja. Karna ghi' bâdâ acara è Karangsokon, dhâddhi ta' langkong dhân kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Manabi bâdâ kacangkolangan kalopotan, saporana sè rajâ. Manabi bâdâ sè aroma sè èsèndir dhân kaulâ ta' niyat nyèndir. Karna itu sudah perintah dari Allah, soro parèngaghi onèng ka panjhennengngan pon dhân kaulâ sampayaghi. Parkara ca'an bâdâ sè aroma sè èsèndir, berarti sampèyan ma'-nyemma' ka bhârâng sè èterrangaghi kaulâ. Manabi bâdâ kamanfaatan, itu semuanya semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ anyama manossa biyasa, ta' lopot dâri sala bân dhusa. Mangkana dhân kaulâ cè' anyo'ona sapora dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Mandhâr moghâ ghi' parèng barokah sadhâjâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ollè syafaat dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiran, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.